Kuki, przynieś piłeczkę. Przynieś piłeczkę. Chodź. Chodź do Łukaszka. Daj piłeczkę. Dobry. A? Przynieś piłeczkę. No, przynieś. Dobry. No, daj piłeczkę. No, daj piłeczkę. Przynieś piłeczkę. O. Daj piłeczkę, Kuki. Daj piłeczkę. Dobry. Przynieś piłkę, Kuki. Przynieś piłeczkę. No daj. Dobry. No daj. Dobry, Kuki. Przynieś piłeczkę. To. Wydygał się czegoś. No chodź, przynieś piłeczkę. Daj. Daj piłeczkę. Daj. Dobry, Kuki. Daj piłeczkę. No chodź. No daj piłeczkę. No, gdzie masz piłeczkę? Dobry. Przynieś piłeczkę, Kuki. Przynieś piłeczkę. Idzie. No, pójdź piłeczkę. Daj piłeczkę. Kuki, tu. Przynieś piłeczkę, chodź. Daj piłeczkę. Dasz piłeczkę? No daj. O, już ci się nie chce. Już ci się nie chce, co? Już ci się nie chce. Chodź lepiej, pajacu. Jeśli się spóźnisz na obiad, mama się wszędzie... Już ci się nie chce, gryzoniu, co? Niespodzianka! Będziecie idealnym nabytkiem dla mojego synku. Jesteście dzieciaki potwornie odrażające. Zawsze cię zapadłem. Co ta dziewczyna tak długo robi?